Halo guys, kembali lagi sama saya Rido. Hari ini aku mau share tutorial bagaimana caranya kita untuk memberikan sound effect di Adobe Audition. Jadi teman-teman ada ini ya aplikasi namanya Adobe Audition. Di sini Adobe Audition ini mirip kayak Audacity ya. Jadi tempatnya kita untuk mengedit sound ya. Di sini di video ini aku ingin ngasih tahu caranya bagaimana kita untuk mengedit si suara kita ya, suara hasil rekaman kita mirip dengan lagi di konser ya teman-teman ya. Ceritanya kita lagi di panggung nih. Nah, gimana caranya kita supaya kita bisa bikin efek seperti itu. Jadi teman-teman buat teman-teman yang baru nonton jangan lupa di subscribe, like, komen dan juga share, oke? Jadi teman-teman kalau belum ada yang punya Adobe Audition silahkan install dulu ya. Installnya tuh Adobe Master ya. Adobe Master Collection. Nanti teman-teman bakal dapat Adobe Audition di situ ya, dan juga produk yang lainnya di produk kayak Adobe Photoshop dan lain-lain. Jadi di Adobe Audition ini aku ingin ngasih tahu caranya gimana caranya kita untuk memberikan efek suara pada si hasil rekaman kita. Jadi ini adalah contoh dari yang aku bilang tadi itu ya. Jadi ini contoh ya teman-teman ya. Oh, I am sorry, ku takkan love you lagi. Biar ku putuskan saja, ku tak mau hatiku terluka. Lebih baik ku cukupkan saja. Nah, kira-kira seperti itu teman-teman. Jadi gimana caranya sih supaya hasil rekaman suara kita mirip berasa di panggung ya lagi nyanyi, dan itu cukup mudah caranya teman-teman dengan menggunakan aplikasi Adobe Audition. Di sini di video ini aku akan kasih tahu caranya kayak gimana. Oke, jangan lupa di subscribe, like, komen dan juga share ya. Oke, kita mulai dari awal lagi ya. Nah, oke. Nah, oke, jadi teman-teman ketika sudah membuka Adobe Audition, jadi teman-teman tampilannya seperti ini, dan teman-teman teman-teman yang harus lakukan di sini teman-teman mengimpor file ini ya hasil rekaman teman-teman tadi di yang rekaman itu ya contohnya. Jadi teman-teman ke menu file lalu impor ya. Import file hasil rekaman teman-teman tadi itu. Teman-teman bebas di sini menggunakan mic ya, mic dari punya teman-teman direkam sendiri atau mungkin ada lewat HP juga bisa. Jadi teman-teman setelah teman-teman impor ya, dan cara mengklik file impor lalu pilih file lalu pilih yang file yang ingin diimpor, dan ini sudah keimpor ya, jadi dia otomatis ya teman-teman ya. Nah, sesudah kayak gini jadi teman-teman apa yang selanjutnya, jadi teman-teman ke menu efek ini di atas ini efek, terus pilih spesial ya, lalu pilih mastering. Nah, di sini teman-teman di sini ada preset ya untuk si suaranya ya. Jadi teman-teman pilih presetnya, di sini ada sudah diatur dari si Adobe Audition-nya. Jadi teman-teman tinggal pilih. Di sini ada berbagai macam pilihan. Misalkan di sini lebih prioritaskan untuk vokal, misalkan ini make room for vokal. Jadi ini contohnya. Oh, I am sorry. Jadi kalau hasil rekaman kita itu kan biasanya kan suka ada noise gitu ya. Dengan dikasih efek mastering make for vokal, dia background noise-nya bisa dihilangin sedikit mungkin ya. Oh, I am sorry. Jadi di sini teman-teman bisa explore ya. Mau pakai yang mana. Jadi aku tadi yang dari video di awal itu menggunakan yang paling bawah ini, Warm Concert Hall. Jadi kita serasa di dalam konser ya.
Jadi si suaranya tuh benar-benar kayak di panggung ya. Oke, kita play aja. Oh, I am sorry, ku takkan love you lagi. Biar ku putuskan saja, ku tak mau hatiku terluka. Lebih baik ku cukupkan saja, ku tak mau batinku tersiksa. Jangan kau selalu merasa wanita bukan dirimu saja. Lebih baik ku putuskan saja, cari pacar lagi. Nah, kira-kira seperti itu teman-teman. Ngasih efeknya mudah sekali. Itu dengan cara memberikan efek mastering ke si ini ya, file suara hasil rekaman kita. Jadi teman-teman di sini bisa explore lagi mau settingannya ya. Jadi kalau teman-teman mau settingan ternyata nggak mau dikasih efek kayak gini, mau ngasih efek ini aja, mau ilangin si noise-nya aja, di sini ada pilihannya kok. Di sini noise reduction ya, teman-teman pilih yang denoise ya, untuk menghilangkan suara-suara yang tidak diperlukan ya. Misalkan ada suara ikut gitu dari belakang mungkin ya. Oh, I am sorry, ku takkan love you lagi. Jadi si kita denoise ya, jadi suara noise yang di belakang tuh kita bisa kurangi di settingan di efek di aplikasi Adobe Audition. Lalu bagaimana caranya kita untuk mengekspor si file yang tadi itu ya. Jadi teman-teman tadi kita sudah pilih yang ini ya, yang One Concert Hall ya. Terus teman-teman apply. Kalau sudah apply kayak gini ya, lalu klik menu file, terus export ya, export file. Nah di sini teman-teman kasih nama aja, nama filenya ya, terus klik OK. Terus teman-teman buka aja deh si file yang tadi yang sudah sudah diedit di Adobe Audition. Oh, I am sorry, ku takkan love you lagi. Biar ku putuskan saja. Oke teman-teman, kira-kira seperti itu di tutorial kali ini. Mungkin mohon maaf bila ada kekurangan ya. Jadi aku ngasih tahu gimana caranya kita untuk memberikan efek pada si hasil suara rekaman kita ya. Jadi teman-teman, terima kasih buat teman-teman yang udah nonton. Jangan lupa di subscribe, like, komen, dan juga share. Oke.